Nyob zoo rau sawv daws na, hnub no rov qab los ntsib cov kwv tij siab dev na, peb haus cawv ua ke na. Ntev kawg mam los ntsib lawv ces hnub no peb tuaj noj hmo no na. Tsis muaj nyiaj thiab ces lam noj dog dig no xwb, noj zaub xwb, noj plab qaib. Twb kom lawv muab ib sab ib los tsis muaj li ne, tsis muaj peb no no xwb cas. Haus cawv cawv. Haus ntau ntsis cawv thiaj zoo mas, lawv niam tsis kheev haus cawv na. Hạn chế xwb ne. Hạn chế xwb ne ces lawv tsis kheev haus. Tias hạn chế xwb ne. Zoo haus. Ok, ok. Cas koj tawg ntxuag lawm na. Cas paub tias Muab sawv daws noj hmo na, kwv tij sawv daws na. Hnub peb tuaj noj mov es neb haus cawv, xyoo tias yuav mov yuav mov no ne, yuav tau mov tsis pom xyoo. Xyoo noj quav neb os. Noj quav neb lawm. Ua lawv tsis nco qab mov li tias lawv tsis nco qab mov no ci tias. Qhov chaw yog tias nkawd tsis los peb noj no, peb mam noj lwm qhov. Ua mus hais lawm, nkawd tsis los ces peb noj no. Tuaj na sawv daws na, tuaj peb haus cawv na. Ua qhov no. Sawv daws na, haus peb noj hmo ua ke na, haus tu. Haus meej mas, haus meej mas. Cas koj mus hauj lwm tsis los li, tau nyiaj ntau thiab koj no. Tau txawm kuaj na koj. Mus hais kuab li. Koj mus teb ib hnub tag na. Ua zoo mas luaj. Koj hluas nkauj twb tseem ua koj ntxawm nyob ntxawm koj tsis mus thiab. Yog kuv no twb ntxawm nyob ntxawm ua ntxawm hais npas thav thi zab ve lawm. Đi xuống đi, xuống đi làm kia cũng được. Người yêu suốt ngày rồi, đã thiếu gì này. Muaj ib tug zoo zoo mas twb mus ntxawm nyob, tsu los tes ne. Hnub no pom rau koj neb sib ntsib tav yog neb ob tsis hum siab ka. Yog mob ib ne, mob ib tug tham rau nkauj.